Khristian sungah dotna hoih mahmah ka sak le dawnna hoih ka sak mahmah khat hi. Video tomno khat ngai ni maw. Ina, zong kisam ka sak khat maw. Siate ta le, kuamah peuh tua khat, them khat ngai ni. Khristian le sum zon zia mate. Tua business lam ci ni. En tua khat hi hen la, tua hi ciangin Pasian nasemte le business relative dan maw. Koici leng, Pasian deihna tawh kituak pen ding mate. Sum zong i hih le zong, Pasian nasep kawma sum zong i hih le zong bangci sep ding. Khristian i hih le zong mate, bang dan lama sum zong leng Pasian lungkimna hi ding mate. Cihte pawl tawmkhat lunggulh i ngei ken, ong gen o le. A dong bel thei khang mate. Na ken bang thei lo na i Bethel Zomi Church pan hi na, Sia Kham Khual hi na, a dawn kikna na hoih sa mahmah ngei maw. Ngaikhawm ni mate. A poi mahmah khat pen Lai Siangtho sangin te ah finance management khawng kisin lo in ah, tua hang a siate tampi tak sum a buai, sum deih luatna khawng a buai, sum pawlpi sum nangawn negusim a buai. Tua pen sum zek ding zia, sum kep ding zia a theih loh man khawng na na hi maw. Leitung a la sum lo a kiom thei lo ci aw. Nuntak nading a. Tua hi na, tua veve pen pawlpi organization khawng a zong sum zek ding zia khawng zong, sum a pai ding zia khawng zong siate na theih kul mahmah napi-in, finance management khawng Lai Siangtho sangin te kisin lo in tua a poi mahmah, sinhuai mahmah maw. Ina, tua khat hi ta leh, sum pen in ei uk ding a lauhuai hi na. Ahi zongah en sum i uk ding pen Pasian deihna. I telsiam hia? Sum in ei uk ding a lauhuai na, Pasian in sum i neih ding a lau hi dek suai lo. Abraham, Job khawng en ve aw, nelkai zen a hau tu lai billionaire i cihte ve amau. Amau a neih le lam un a sum un amau uk lo, amau tuate uk un a, amau Pasian deihna bang a zek maw. Tua hi na, Pasian in a, amah mite pen zawng ding, a haza hi dek suai lo, a hauh ding uh haza hi dek suai lo, amah mite mihau tampi nei hi Pasian in cih zong i theih ding. Tua le, sumbawl a hoih a sumbawl maw, thuman a sumbawl, Pasian deihna tawh kikalh lo a sumbawl pen Pasian in deih lo, laizang lo hi cih zong i theih ding. Bek lo a Sawltak Paul nangawnin Pasian na a sep kawma sumbawl ei ve. Tent kici buk zuak ei ve Sawltak Paul in a zin kawikawi nadinga. Tua mana aman a zin kawikawi nading sumteng, a nek le dawn ding sumteng aman kikaihkhopin aman pia ei cianga mi mai-a kisuang lah het lo Pasian thu gen ngam ei ve. I telsiam hia? Bang hanga Zomi sia tampi takin a mi zaka thangsan taka thu gen ngam lo. Sum ngahna man lo cih a theih gegu ahi hang amah sum pia pia pen a mai-a tu velval mawk ai cia bang gen ngam ta mawk ding maw. I telsiam hia? Tua lo siaten zong Sawltak Paul banga a mana amau a uk ding sum zon nai lo, amau a uk ding uh sum zonna neih theih luat hi maw. Tua hi le hangsan taka zong Pasian thu kigen zozo ding hi. Topa Jesu in a to nih kinei thei lo a cih ciang a gen nop pen sum i to ding ahih leh bel Pasian hong phal lo mah hi. Ahi hang sum en i zek ding ahih leh Pasian hong phal lua. Tua mana sum zekna tawh kisai Pasian um lote nangawnin sum zek ding zia, sum investment khansak ding zia khawng gen uh ciang Jesu gentehna, talent gentehna a na pungsak, a na khangsak khawng zang ta zen uh hi ve. Atheist te nangawnin, Pasian um lote nangawnin sum zek ding zia hoih ding khawng gen uh ciang maw. Tua hi man. Ahi hang gen leng sau pai lo mahmah ding hi ciang tua ciangtan khawng kigen ni in a, siate zong na khasumte uh zong, zek siam un la maw. Na tate khawng uh zong sang kah nading khawng bang ding khawng sum mah kisam ding na hih man un a, Pasian in tua a zek siam dinga lungsim le na zek siam ding zia hong hilh ding Lai Siangtho le Kha Siangtho hong pia hi ciang tuate pansan ma in zong na na hanciam un cih kigen ni. Thupi mahmah hi mate. Sia Kham Khual gen pen. Lungdam ei le.